Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ami hakarak relata ba ita-boot sira katak atu evita engarrafamentu iha Dili, no mós atu prevene inundasaun ne'ebé durante ne'e mosu iha kapitál Dili, wainhira iha tempu udan. Daudaun ne'e governu liuhusi nonu governu konstitusionál halo hela, hala'o daudaun projetu konstrusaun ba projetu estrada sira iha bairru sira, no mós konstrusaun ba valeta sira iha kapitál Dili. Hanesan daudaun ne'e ami iha área Bairru Pité nian hodi observa diretamente kona-ba progresu konstrusaun ba esgotus no mós estrada iha GAN 1 no GAN, pintu 1 no pintu 2 iha suku Bairru Pité nian, ne'ebé daudaun ne'e hala'o hela. Hanesan ita hotu hatene katak projetu ne'e hala'o iha fulan Juñu tinan 2024, no sei termina iha fulan Juñu tinan 2025. Maluk sira, atu hatene kona-ba progresu konstrusaun esgotus no estrada sira iha pintu 1 no pintu 2, suku Bairru Pité nian, ha'u sei halo entrevista ho supervisor kompañia Tinolina, señór Manuel Henrique da Costa. Loron di'ak ba ita-boot. Bom dia, loron di'ak. Señór, bele esplika uitoan kona-ba progresu konstrusaun esgotus no mós estrada sira iha pintu GAN 1 no pintu GAN 2? Pintu, prosesu servisu valeta no esgotu ne'ebé iha pintu 1, kuaze maioria hotu ona, hela mak dalan boot ne'e ona. Iha pintu 2 foin hahú. Sira ke valeta no monta daudaun valeta nian ba. Iha pintu 1 ne'e, mais ou menus nia han to'o hanesan GAN ne'e hira? Iha pintu 1 iha 15, 15 ba GAN. Iha ne'e 15 GAN, depois aspal mós iha GAN kuaze 10 mak hotu ona, hela tolu mak seidauk. Daudaun ne'e ba tama ona iha faze ida, atu tama ita bele dehan faze ikus. Sin, faze ikus ne'e, mane. Falta saida mak seidauk? Ida-ne'e, hein de'it iha pintu 1 ne'e hein aspal iha estrada boot ne'e. Hein aspal ne'e, iha estrada boot ne'e, ho. Pintu 2 mak foin hahú be valeta. Pintu 1 ne'e atu sin, terminál. Atu terminál. Pintu 2 ne'e GAN hira mais ou menus? Pintu 2 iha GAN, iha 27 berarti nia be 12 mak ona. Oh, 12 ya. 12 ya pintu 2. Entaun depois de pintu 1 remata, bele hahú ona pintu 2. Sin. Pintu 2. Pintu 2 agora la'o hela, la'o, agora servisu mak hahú hela. Agora halo saida iha pintu? Iha ke valeta, monta daudaun valeta, sira servisu la'o hela ona. Oh, tuir dezeñu karik esgotu sira ne'ebé ita-boot sira halo no mós estrada sira-ne'e bazeia ba dezeñu antigu ou dezeñu foun no karik esgotu sira-ne'e antes ne'e nia luan hira no daudaun ne'e hira? Luan uluk, be, nia luan 30 senti, maibé agora ami aumenta ba 40 senti. Tuir dezeñu ne'ebé iha. Ami la asesu husi dezeñu. Uluk 40? Sin, uluk 30. Uluk 30. 30, ya. Agora 40. Ne'e husi dezeñu ne'ebé governu fó mai ami, ami halo tuir. Estrada nafatin? Estrada nafatin nia be. Luan nafatin de'it. Ami labele luan. Além de pintu 1 no pintu 2, mós iha estrada husi parte GAN tama ba Bairru Pité nian. Sei to'o iha Ailok Laran karik? Sin, ami to'o iha GAN mota Ailok Laran, besik Ailok Laran nian, ami to'o iha de'it, ami-nia target kan to'o iha de'it, ne'e, ne'e. La bá tan. Ya. Projetu bainhira mak remata? Ami remata iha dia 26 de junho. Hahú iha? 26 de junho 2024 to'o 2025 hotu. Entaun, orsamentu maka? Orsamentu iha be. 3 milhões. Sin, ida. 3 milhões resin. Ya. Durante ita-boot sira servisu, mais ou menus akompañamentu husi Obras nian oinsá? Obras, ami kolaborasaun ho di'ak, ami servisu hamutuk, husi Obras, ADN, ami servisu hamutuk. Oinsá garante nia projetu nia kualidade? Sira cek nia kualidade ne'ebé nia. Oke, obrigadu. Maluk sira, projetu ne'e ho ninia durasaun fulan 12, hanesan ohin ha'u relata ona ba ita-boot sira katak hahú iha fulan Juñu tinan 2024, no sei termina iha tinan ida-ne'e, no daudaun ne'e sei falta tan fulan 3. Projetu ne'e sei termina. Projetu ne'e gastu orsamentu hamutuk millaun 3 resin ne'ebé konstrui ka implementa husi kompañia Tinolina. Maluk sira, daudaun hanesan tuir observasaun ne'ebé ami observa iha ne'e katak projetu ne'e daudaun ne'e implementa iha gaan ka bairru sira-ne'e besik atu termina, tanba traballadór sira daudaun halo hela servisu no espera katak projetu sira-ne'e sei termina tuir kontratu ne'ebé iha no espera katak projetu hirak ne'e bele garante duni ninia kualidade ne'ebé di'ak. Nune'e hodi apoiu ba prosesu dezenvolvimentu liga ho hamenus engarrafamentu ne'ebé durante ne'e akontese iha kapitál Dili no mós prevene inundasaun ne'ebé kada tinan governu sempre preokupa kona problema inundasaun ne'ebé akontese iha kapitál Dili. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.